dam cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 tangkhawng ni kua zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. CDF Hakha sinah Pyitusit pathum hriamnam he an i fonh. Chinram Hakha peng ah hrambunh in kahdothlennak ah biatak tein a cawlcangmi CDF Hakha sinah sac ralhrang kuttang Pyitusit pathum an i fonh kong Chinland Defense Force Hakha nih January ni sarih zan ah an thanh. 2025 January ni thum, ni ruk le ni sarih ah Hakha khuapi um Pyitusit pathum nih hramhram in uknak a latu sac ralhrang rianṭuannak kan duh lo, kahdothlennak ah kan i tel ve lai tiin hriamnam he CDF Hakha sin ah CDM an tuah. Hi bantuk in CDF Hakha sin ah CDM in kahdothlennak an tuahmi cu lunglawm tein kan cohlan hna i phaisa kan pek hna lengah a humhimnak hmun an phanh tiang ṭuanvo kan lak hna. Sac ralhrang rianṭuannak do in kahdothlennak ah CDM in tel a duhmi paoh cu CDF Hakha sin ah pehtlaih khawh peng kan si. A humhimnak hmun nan phanh tiang ṭuanvo kan in lak hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. India Myanmar ramri gate ah siangngakchia hna cu zalong tein tlunkal an onh ṭhan hna. India Myanmar ramri number pahnih chawhrawlnak a simi Zokhawthar Rikhoda ramri hleidonh gate cu India ram ṭuanvo ngeitu hna nih mi tam deuh caah an remh nain ramri ah khuasami siangngakchia hna cu zalong tein tlunkal an onh hna kong Rikhodar khuapi humhaktu CDF Hualngoram ralkap AGS-1 nih a chim. India Myanmar ramri number pahnih chawhrawlnak ah a ummi Zokhawthar Rikhoda ramri hleidonh cu India cozah nih a luancia January nikhat ni thawk in rikhiah in an kham i kumtling lomi zong tlunkal an kham hna ruangah Mizoram ramkulh um Assam Rifle le CDF Hualngoram kar i ceihmainak a um hnu ah atu bantuk in siangngakchia tlunkal an onh hna hi a si. CDF Hualngoram in AGS-1 nih tlunkal khawhnak card an tuahmi cu kumtling lomi nih i tlai a ngah lo an ti ruangah CDF Hualngoram hruaitu hna le Assam Rifle pawl cu ramri gate kong he pehtlai in voihnih tiang i tonnak kan ngei. An tuahmi pawl hi fiang tein kan hal hna. Pakhat le pakhat i upatnak he rianṭuanṭi ding in timhlamhnak kan ngeihmi zong a um. Kanmah lei ah ralhralmi hna chungin Zokhawthar ah sianginn kaimi an um i Zokhawthar ah ralhralmi hna zong kanmah lei ah sianginn kaimi an um. Nifatin siangngakchia 300 hrawng hi sianginn kaimi an si. Siangngakchia hna caah kan chimmi a kan cohlan i siangngakchia hna cu zalong tein tlunkal an non hna tiah Chingwar ah a chim. Online in sac sualphawt ruangah Chinmi tel in kumkhat chungah tualchung mi 370 leng tlaih an tong. Chinram tel in Myanmar ram hmunkip ah online in sac ralhrang sualphawt ruangah 2024 kum kumkhat chungah tualchung mi 374 tlaih an ton kong Myanmar Internet Project nih January ni sarih ah an thanh. Kumkhat chung i tlaih a tongmi hna cu pa 260 le nu 114 tiin an dihlak minung 374 an si. Tlaih tongmi an tam biknak hmun hi Yangon ramṭhen le Mandalay ramṭhen ah a si. Minung 117 zatuak in 31 hi Yangon ramṭhen ah a si i minung 111 zatuak in 29 hi Mandalay ramṭhen ah a si tiah Myanmar Internet Project nih an langhter. Tlaih a tongmi hna lakah a tam deuh cu Facebook online cahmai chung i sac ralhrang sualphawtnak kong a ṭialmi le TikTok online chungin sac ralhrang sualphawt in biachimmi an si. A liamcia 2022 kum in 2024 October ni 31 tiang Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah online chungin sac ralhrang sualphawt ruangah tualchungmi 1840 tlaih an tong tiah Data for Myanmar nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah sac kut in thlakhat chungah tualchungmi 90 leng nunnak a liam. A liamcia 2024 December nikhat in ni 31 tiang thlakhat chungah Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah sac ralhrang kut in. tualchungmi 95 an nunnak a liam tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih January ni 7 ah an thanh. Chin ramtal in Myanmar ram hmunkip ah sac ralhrang kut in pa 35, nu 59 le nu le pa hngalh khawh lomi pakhat tiin tualchungmi 95 an nunnak a liam i an min he ṭha tein kan fehter khawhmi hna a si. Mandalay ramṭhen ah minung 23 an nunnak a liam i a tam bik an si. A pahnihnak ah Pagu ramṭhen ah a si i minung 17 an nunnak a liam. Nunnak liammi 95 chungah minung 45 cu sac ralhrang nih cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah a si i hriamngan kahdohnak an tuahmi ruangah 30 an nunnak a liam. Minung 95 chungah hin kum 18 tang ngakchia 14 zong an i tel tiah AAPP nih an langhter. 2024 December ni 10 zing suimilam 2 tluk zongah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in kaphnih kar kahdohnak a um lo nain Hakha khuapi pawng um Chuncung khua ah bomb an thlak i ngakchia tal in chungkhar khat minung pali an nunnak a liam i minung 10 leng nih hliamhma an tuar. Cupinah khuasaknak inn 15 zong a rawk tiah kan theih. Ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih January ni 7 ni tiang i an langhtermi cazin ning ahcun sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah sac ralhrang le an kuttang hriamtlai phu kut in Myanmar ram hmunkip ah tualchungmi 6124 an nunnak a liam cang. Kan langhtermi cazin nakin ralram ah nunnak liammi an tam deuh kho tiah AAPP nih an langhter chih. Chin Human Rights Organization CHRO zong nih Chinram ah 2021 kum in 2024 kum tiang kum li deng chung sac ralhrang nih cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah tualchungmi Chin miphun minung 116 an nunnak a liam i minung 242 nih hliamhma an tuar tiah a luancia January ni 3 ah khan an langhter ve. Saw khuapi palik sakhan in sac chungtel paruk cu hriamnam he mizapi sinah an i fonh. Rallam sialmi sac an kah hna i minung panga an tlaih hna. Magway ramṭhen Saw khuapi um palik sakhan in sac ralhrang chungtel minung paruk cu hriamnam pawl he mizapi sinah an i fonh kong number 1 ralhmun ram nih January ni 8 ah an thanh. 2025 January ni 6 ah Magway ramṭhen Gangaw pengkomh Saw khuapi um palik sakhan in a chuakmi sac ralhrang chungtel panga cu MA1 meithal zun khat, MA3 meithal zun khat, MA kuan 432, kutche bom lungthum le MA kuan bom pakua he Gangaw pengkomh battalion pathum sin le panga sin ah an i fonh. Cu bantuk ṭhiam in January ni 2 ni zong ah Saw khuapi um palik sakhan in palik pakhat cu G3 meithal zun khat, 7.62 kuan 50 le kuan bawm pahnih he Gangaw pengkomh battalion pahnih sin ah aa fonh tiah number 1 ralhmun ram nih an langhter. Cu pin ah January ni 4 ah Saw peng Langshi hmunram Yeyin Chang khuapawng ah Gangaw pengkomh battalion pathum le panga nih hmunram thianfalnak an tuah i sac ralhrang chungtel pali an tlaih hna. An tlaihmi hna sac ralhrang chungtel pawl sin in MA1 zun khat, MA kuan 47, Inaga lunghnih, Kucheh bawm lungkhat, Lammi bawm lungkhat, MA kuan bawm pasarih, kuankham lukhu pahnih, kuankham angki zunthum le ralthuam zeimawzat zong an lak chih tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in January nili ah Langshi hmunram Hlawka khuapawng ah Gangaw pengkomh battalion paruk nih hmunram thianfalnak an tuah lio ah a zaammi sac ralhrang chungtel pahnih sin in MA1 meithal zunkhat le hriamthil zeimawzat an lak. A liamcia 2024 December ni 31 ni zong ah Langshi hmunram Yeyin Chang khua pawng ah a zaammi sac ralhrang pawl cu Gangaw pengkomh battalion pathum, panga, paruk le Magway ramṭhen rawnpu hna nih an kah hna i sac ralhrang pahnih an thi. Cu pinah sac ralhrang pakhat zong hliamhma he an tlaih. Sac ralhrang pawl sinin MA2 zun hnih, MA3 zun khat, G3 zun khat le hriamnam zeimawzat zong an lak chih tiah number pakhat ralhmun ram nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Yangon ah kum 18 tlinglo nu zeimawzat an tlau. Ye-U khuapi zongah sac nih nu zeimawzat an tlaih hna. Yangon ramṭhen peng cheukhat ah kum 18 a tling lomi kum hra leng nu zeimawzat tlaumi an um i palik sakhan le ṭuanvo ngeitu hna sinah theihternak an tuah nain an hmu kho rih hna lo tiah tualchungmi nih an chim. 2025 January ni thum zing suimilam 9 le 15 tluk ah Yangon ramṭhen Hlaing peng ah kum 17 a simi nu Tanda Saw cu Hlaing peng number pakhat sang um chawdawr ah changreu ka caw lai tiin a chuak i ninga chung a rau cang. Chungkhat naihniam nih an kawl len nain an hmu rih lo tiah tualchungmi cheukhat nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in January ni thum zan suimilam 7 tluk ah Sanchang peng Ma-U pin lamtonnak ah khuasami kum 15 hrawng a si rihmi nu pakhat zong inn in a chuak i an hmu rih lo tiah theih a si. Nu he pa he an tlau ngai cang. Kan chan a chia cang i kan fanu le hi kan hmuh hna lonak hmun ah umter awk an ṭha ti lo. Pa pawl cu sac ralhrang nih hramhram in ralkap lak ding ah an tlaih hna i nu pawl cu minung cawkzuarhnak hmun ah an kalpi hna tiin thawng kan theih ngai cang tiah Mayangkung peng um nutung cheukhat nih khatit ah an chim. Cu pinah Sagaing ramṭhen Ye-U khuapi zong ah sac ralhrang nih hramhram in ralkap tlak ding ah mino tam ngai an tlaih cang hna ruangah khuapi chung i a ummi mino hna cu an zaam dih nawn cang. Nu zong sac ralhrang nih an tlaih cang hna tiah EU hrambun People Defense Comrade in ṭuanvo ngeitu Thu Khan Zaw nih a chim. 2024 December 28 le 29 ni zong ah sac ralhrang nih EU khuapi um Aung Mingala sang ah thil a zuarmi nu pahra leng an tlaih hna i an kalpi hna tiah EU hrambun People Defense Comrade in ṭuanvo ngeitu Thu Khan Zaw nih cun a chim chap. Monywa in Ayadaw lei ah rallam chialmi sac nih Coka Myo khua tualchungmi 30 leng an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Monywa peng in Ayadaw peng lei ah rallam chialmi sac ralhrang nih Coka Myo khua tualchungmi 30 leng an tlaih hna i ralphaw ah hmang in bawmh thiamfelnak an tuahter hna ruangah minung panga cu bomb nih a puahhnawh hna i hliamhma an tuar caah zualral in an thlopbul hna kong tualchungmi nih an chim. 2025 January ni ruk ah Monywa Ayadaw lampi zulh in rallam chialmi sac ralhrang pawl nih Monywa peng Coka Myo khua ah kum upa le nu pawl telh in tualchungmi 30 leng cu ralphaw ah an tlaih hna tiah theih si. Rallam chialmi sac ralhrang nih an tlaihmi hna tualchungmi cu Hukhat ah minung panga in an ṭhen hna i hmai ah an kalter hna. Bomb an kawlter hna ruangah minung panga cu bomb nih a puahhnawh hna i zualral in Monywa khuapi um Namakha sizung ah an thlopbul hna tiah theih si. Minung panga bomb nih a puahhnawh hna hnu ah midang a tangmi tualchungmi zong hmai ah an kalter ṭhan hna i Ayadaw khuapi lei ah pehzulh in rallam an sial tiah tualchungmi cheukhat nih an chim. Ayadaw peng ah rallam sialmi sac an kah hna i a thi le hliamtuar an um. Walat peng kahdohnak ah sac paruk an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng Watang khuapawng ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu hriamngan in an kah hna i sac ralhrang lei in a thimi le hliamtuarmi an um kong Black Hero LPDF in chimnak nawlngeitu BK nih a chim. 2025 January ni 7 zing suimilam 9 le 32 tluk ah Muya khuapi in Ayadaw peng ah rallam sialmi sac ralhrang 150 hrawng cu Ayadaw peng Watang khua nitlaklei hmun an phak ah dothlennak hriamtlai phu nih 60 mm hriamngan lungnga in an kah hna i ralhrang lei a thimi le hliamtuarmi an um. A thimi le hliamtuarmi zat cu an thei fiang rih lo i hlatnak an tuah lio tiah theih si. Kahdohnak a um rih. A thimi kong ah hlathlainak kan tuah lio a si. Sac ralhrang rallam sialnak hmunhma ah a ummi khua in tualchungmi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna. Sac ralhrang nih ralphaw i an tlaihmi hna zong an um i cheukhat cu an thlah ṭhan hna tiah Black Hero LPDF in ṭuanvo ngeitu BK nih cun a chim. Cu bantuk ṭhiam in 2025 January ni 5 ah Sagaing ramṭhen Walat peng Mathi khua thlanglei hmunram ah rallam sialmi sac ralhrang 70 hrawng cu dothlennak hriamtlai phu hna nih an kah hna i minung 47 an thi. Cu pinah sac ralhrang paruk an tlaih hna i minung 17 an tlau kong number pakhat ralhmun ram nih an thanh. Cu kahdohnak ahcun Shwebo pengkomh battalion pakhat, pahnih, pali, panga, 15, 23 le a dang hriamtlai phu li hna i fonh in an ṭangṭi i kahdohnak caan chungah dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih sac ralhrang sinin meithal zun 45 an lak hnu ah MA3 zun khat an lak chap tiah theih a si. USA ram Los Angeles ramlak ah fak ngai in mei a kang. American ram Los Angeles ramlak ah fak ngai in mei a kangh caah zuaral in thawngthanhnak an tuah kong ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Ramlak ah a kangmi mei cu suimilam cheu chungah eka 10 in eka 2900 renglo tiang a kang kho i tualchungmi 30,000 leng cu hmunhimnak ah i ṭhial ding in thawng an thanh hna. Inn 13,000 leng cu a kangmi mei nih a zelh tiah meithat zung in ṭuanvo ngeitu Christine Cole nih a chim. USA caan in January ni 7 zing suimilam pahra le cheu tluk in meikanghnak hi aa thawk. Pacific Palisades hmunram ahcun khuasaknak inn an kang i tualchungmi nih an mawṭaw pawl zong chiahtak in hmunhimnak i an zaam hna lio cu television video ah an langhter. Thli a hrang ngai i suimilam pakhat ah kilometer 80 a phan. Khuacaan zong a rocar ngai. Hi kong he pehtlai in minung a thimi le hliamtuar kong ah thawng an thanhmi a um rih lo. California ah a ummi tualchungmi a nuai leng zong ralrin peknak tangah an um tiah tualchung media cheukhat nih an langhter. Meithat zung in minung a za leng nih a kangmi mei cu cunglei he tanglei he an thlal i meikanghnak kong he pehtlai in President Joe Biden nih ṭuanvo ngeitu hna cu bawmhchanhnak rianṭuan ding in a fial hna tiah tualchung media cheukhat nih cun an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.